Madainn mhath agus fàilte gu an dàrna latha den Seachdain Ghàidhlig aig Grandfather Mountain, Beinn Shinobhaidh. Tha sinn aig Lees-McRae College am-bliadhna agus, I mean, bidh sinn ann an seo gach bliadhna. Airson, what, like, dà, no, 26, 27 bliadhna. Tha mi beagan anmoch, late, dhìochuimhnich mi am facal, ach tha mi beagan late airson clas an-diugh, air sgàth 's gu bheil, well, air sgàth 's gun robh trioblaid agam leis am printer. So, ach co-dhiù, tha mi air bhioran a bhith ann an clas còmhla ri Seumas MacDhòmhnaill an-diugh airson òran a sheinn agus ann an clasaichean le Jason Bond airson, well, clas Gàidhlig. Chan eil rudan eile a bhruidhinn mu dheidhinn. I guess I don't have anything else to say, but I'll leave it there. But just wanted to show you, 's e latha beagan gloomy a th' ann, beagan, well, chan eil a' ghrian ann an-diugh agus, oh, tha duine, oh, tha duine eile ann. Ach tha mi a' smaoineachadh nach eil fios aig an duine seo air Gàidhlig. But anyways, yeah, co-dhiù, I just wanted to pop in and say hey, madainn mhath, agus 's dòcha gun nì mi video eile tron an latha. So, tìoraidh an-dràsta!